Shalom. Horas mahadita salutna. Minggu ta sadarion ima minggu Pentakosta na parjolo nang tabuka ma par minggu tahun di Bagasan Manogoton. Tapasonang ma tapasada marohata telah memuji Tuhan sen buku India nomor 102 ayat 1.2. Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon ni na Tuhan Jehovah, lehonokku Tuhamu rohanai baru, dohot todi nai baru, tu bagasan nate ate muna. Jalau satokku do roha batu sian daging muna. Jala lehonokku Tuhamu rohana marpakilalaan. Jala lehonokku matodiku tebagasan ate muna. Ahu do mambahetsa. Asa marparange hamu di bagasan aka patiku. Aka hupupe radotan muna jala patupawon muna do. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manondangi jala mengajari rohani akana porsea di hatam, mar hite-hite todi parbadia. Sai buhai marohanami asature parohon nami mar hite-hite todimi. Asa tok tonggok dame rohanami makahalason hagogonai. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin hudul mahamu.
Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu sadarion ima sian Galatia bindu 5 ayat 25 dot ayat 26 songonon matar surat. Ia dung dipangulu to dii hita taparangehon ma to dii unang matayahi hasangapon narumar unang masiasapan manang masilatean atong rap mangidogogo meta sia tuhatai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tato potima dosata nagodangi di jolon itu hatta martangiang mahita. Ale Tuhan dewata amanami na di banwa gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya asi maroham dihami. Akka na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohan nami hasesani dosa nami i. Lehon matu hami to dim na badiai asaw nang ganggu rohanami di asini roham alai asa hot rohanami marha porseaon laho manggotapon nasa dosa dot roha portibion asaw pasat hami diri nami tuho gabe pelian na mongolu jala na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot wasasani dosata songonondo hatani Tuhan Jehovah nunga polahu pasisi aka pangalausim songon obun jala songon obun manorop aka dosam saya mulak mahotu ahu ay ahu dosi paluaho
Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hudul mahamu.
Hatane debata nagabe epistel dihita imana dibuat Sian Johannes bindu pitu ayat 30 pitu satro dia 30 siaa tajahama sikat soring. Dungi di hari pesta na parpudi na sumangapi jongjong ma Jesus disi di pagogo ma suarana mandok moladong na mauas tuau mau minum Sohona nidong misuragi akabatangai mamanguludo bau siana posea di au. alai taringo tuto di ido di dok hata odeng ima sijaloon niaka nagabe porsea di ibana ima saatna martua dokan atau mangyon hata ni debata jalan nompeopsa. Amin.
tahati dakon maha porseotai, songon yang tidakon ni dongata sa porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama parguku na sutu dosan, na tumo palangit dohotano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni Maria, nagabe-gabean siantodi parbadia, adorang suabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pahunguman ni Silatus na mate tarpajal doi bana di hau pinar silang na tuat tu banwatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai parguku na sutu dosa ni disima ibana mulak tu sugut tanoon manguhumi halak na mangulu dot na mate hau porsea itu di perbadia jaladong sadahuria na badia huria topan adalah Kristen akan na badia dot dia sani dosa dot dia tain na mandok mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate dot dia ngulan asura-asura amin hudul mahamu. Shalom, horas madi hita salutna amang inang, dot sude akan naposo bulung, suang songoni amang inang, ya nakon nami naposo bulung namang yuton parmingguanon sian bagas na manang sian inganan nabe. Tikting namasa diuriata di bagasan mingguon. Minggu Pentakosta na Parjolo 5 Juni 2022 do tema mangulu di bagasan tondini debata. Goar ni minggu. Ia goar ni minggu ta sadarion ima Minggu Pentakosta na Parjolo iman parningotan ari hasasaur ni tondi parbadia. Na paduahon pesta Parjolo parningotan di hasasaur ni tondi parbadia. Sadarion ima pesta Parjolo parningotan di hasasaur ni tondi parbadia. Peleata dung sidung jamita taruhonota do tujolo ni langgatan bahen tupak tu ulaun sending manang pegabaran Injil HKBP. B. Marsogot ari Senin tanggal 6 Juni 2022 pukul 10 WIB manogot marpungu dopehita laho mamestahon parningotan di hasasaur ni tondi parbadia na paduahon. Peliata dung sidung jamita diari taruhonota tujolo nilanggatan bahen tu pakta tu ulaun keadilan perdamaian dohot keutuhan ciptaan manang KPKC. Sudema hita mandohoti kebaktiani, lumobi ma tu sude punguan kor asa marsidohot mengisi acara. Napatoluhon pertangyangan Banjar manang kebaktian sektor. Dipatupa di hari Selasa tanggal 7 Juni 2022 mulai pukul 20.00 WIB di Banjar Bintaro Kodam Depsos Parjamita Pendeta Jeffrey Sitindaun MTH, liturgis, Sintua Insinyur Osiahaan melalui Zoom. B. Banjar Ciputat sekitarnya, dibagas ni keluarga Sintua CMH Simatupang, Boru Aritonang, maringanan di Villa Bintaro Indah, Blok C Sada nomor 36, Jalan Pulau Nias, Jombang, Ciputat. Parjamita Pendeta Jojor Boru Pardede MTH, liturgis Sintua TM Lumban Toruan secara tatap muka. Pinangido turuas na adong di Banjar asa dohot menghadiri partangyangani. Napaupaton pandidion nabadia.
di hari Minggu tanggal 12 Juni 2022 di Parmingguon pukul 10.30 WIB patupon ni huriata do pandidion nabadia. Pina botohon tu akat natoras ni iana kota nanaeng parsidohot di pandidion nabadiai. Asaro nasida mendaftar hon tu sintua Banjarnabe. Dot melampir hon fotokopi akte nikah, akte lahir nidak danaki, acara persiapan baptis di Batupa di hari Kamis, tanggal sia Juni 2022 pukul 10.00 WIB. Maringanan di konsistori ni Garejata. Napalimahon ruas natambah. Mulai sadarion. Minggu tanggal 5 Juni 2022 nunga di jalo gabe ruas ni huriata ima. Sada keluarga Poltak Pandapotan Simanung Kalit Inang Fetriana Maurin Borusia dari rap dohot sada dakdanak bawa maringanan di Jalan Musyawarah Gang Almatin nomor 110 Tolu RT 002 RW 004 Ciputat masuk Banjar Ciputat sekitarnya dengan nomor NPJ Sadasia Walutolu. Napaduahon keluarga Hubertus Victor Gorat Simarmata do Inang Saraputriana Borumar Paung maringanan di Komplek Graha Ijo 2 Aonom Rempoa Ciputat masuk Banjar Rempoa Ciputat dohot NPJ Sada Kosong Onom Tolu. Pangidoami asa jongjong ma amang dohot inang mangadopon akar ruasta. Balik aja. Mauliate udul mamuseng amuaman. Songoni matikting namasa dihita mauliate Tuhan memberkati.
nameni di bata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramuti yate-yate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan tikion pinasahat matuhita saluhutnya selamat Pentakosta madihita sudenang. Huriani Tuhata barita nauli nasahat tuhita di pesta hasasaor nitodi porbadia di pesta parjolo di bagasan tikion imananienit sian bukurom bidualu mamuka sian ayat walu sahat rodi ayat 10 sia songonoma didok disi takasma tapayhut-ihut alai dang tarhalomohon debata akka parroha daging alai anggohamu dang be di bagasan dagingi di bagasan todi ido molotung tutu todi ni debata maringanan di bagasan hamu alai molo sotodi ni Kristus di jolma dan Kristus napuna ibana alai molo Kristus di bagasan hamu mangulu dotodi alani hati goran nang pemate pamatang alani dosai alai molo maringanan di bagasan hamu todi ni na manungguli Yesus yang namate sadok panguluon ni ibana nang manungguli Kristus Yesus ima nang pamatang muna namatei hinorhon ni todina na mangingani hamu ido sahat ni turpukta huriani Tuhata namarpungu di bagasan tikion nunga tapestahon ima 5 pesta manang 5 parningotan perayaan hobar tu pangulaon ni Yesus tu tonga-tonga ni portibion jala tapestahon setiap tahun hobar tungolu ni ha Kristenota asal 5 parningotan manang perayani amang do inang paingoton hita ima taringot tu statusta di tonga-tonga ni portibion nang songoni diadopan ni debata atong dia maaka perayani na parjolo sahali ima hatutubu ni Yesus Kristus paingoton hita status ta ima si jalo baga-baga di bagasan Yesus Kristus hita si jalo baga-baga do di bagasan Yesus Kristus marhite-hite hatu tubuna. Napaduahon ima hamamate ni Tuhata Yesus Kristus napaingoton hita ma akan ang tinobus ni Yesus Kristus
dihau pinar silangi. Kita adalah orang-orang yang sudah ditebus di dalam kematian Yesus Kristus. Jalan apa tuluhon ima marhite haheheon ni tuhata sian hamatean paingoton hita amang dohot inang bahwa kita adalah orang-orang yang sudah dimenangkan. Hita akan ang pinamunang ni Jesus Kristus manaluhon hamateani marhite-hite haheheon na. Celana paton imahana naik ni tuhata Jesus Kristus. Paingoton hita parjabarat tadang di portibion. Alai dia do jabarta amang dohot inang ima ngolu na di banua gijangi na pinarade ni Jesus Kristus tuaka na porsea di ibana. Dang portibion inganata. Dang portibion jabarta. Alai banua gijang do sabulon ni todita. Jalan parpudi ima hasasaor ni todi porbadia. Ahadona naing dohonon na di siamang dohot inang. Paingoton hita status na pinay baru dongoluta ima di bagasan todi ni debata marhite-hite padidion nabadia. Idomolo didok di Rom onom ayat 4 didok songonon disi. Atong naung tertanam dohi tarap dohot ibana marhite-hite padidioni tu bagasan hamatean. Asamar parange hita di bagasan ngolu nai baru songon Kristus nang hehe sian akan nang mate hinorhon ni hasangapon ni amanai. Marhite-hite padidion nabadia namarlapatan doyamang dohot inang rap mate dipamate dagingta naburuki. Dipamate ima pangalaho ni dagingi. Dipamate pangulaon ni daging. Marhite-hite ha mamate ni Jesus Kristus jala raphehe di haheheon ni Jesus Kristus. Asanunga di pay baru ngoluta. Marhite-hite padidion nabadia. Alani do amang dohot inang dan gereja mangalehon ngolu nai baru di hita. Dan pola loja hita pindah-pindah gereja untuk mencari hidup baru. Dan merek gereja A, B, C mangalehon ngolu nai baru. Hidup yang baru. Tapi ketika kita menerima Yesus menjadi keselamatan kita di bagasan padidion nabadia, berarti kita sudah mengalami hidup baru. Asamar hite-hite amang dohot inang ngolu ni akana porsia dangbe ngolu na ni rajaan ni daging alai ngolu na marpangalaho marguru tutor dini debata. Ido nataida di bagasan turupukon. Ido na pinatorang ni Apostel Paulus di Roma waluon ima dua pangalaho ngolu ni jolma. Dua pangalaho ngolu ni jolma. Dua hagiot na adong di bagasan diri ni jolma. Dua hagogoon, dua huaso namar siranggut naing mga mudihon ngolutta
si ganupari. Dua haguguon, dua hagiot, marsiranggut, saling merebut. Laho mangamudihon ngoluta si ganupari, dia may amang dohot inang, imangolu na marpangalaho, marguru tu daging, dohot ngolu na marpangalaho, di bagasan todi. Ido di patorang di bagasan turpukon. Songo dia mangolu na marpangalaho, marguru tu daging didok di bagasan turpuki. Ima ngolu na manuju tu hamatean. Dohot hamusuon dopak debata. Molotaida di ayat onom. Sahat rodi ayat pitu adorang soturputai. Didok disi nakanin. Marhite ayat onom songonon didok. Ai hamatian do harohaon ni daging. Ai hamatian do harohaon ni daging. Dia pitu didok muse hamusuon dopak debatado harohaon ni daging dangolo uduk dipatik ni debata ai dang tarbahesa. Jadi ulaun imanakanin hagio ni dagingi suhar tulomo ni rohani debata. Maralo tu rohani tulomo ni rohani debata dang uduk tu patik. Alai gabe hatoban hagiot ni daging. Hatoban imana marguru tu daging taon. Hisap-hisap ni daging didok ima marhite-hite ulauta ngoluta jala dang dihalomohon debata ninna diat walu alai dang tarhalomohon debata akka parroha daging atong mulosongonido amang dohot inang marujung tu hamatean dang dihalomohon rohani debata. HP saya ditutun jolmai do, mangulahon hagiok ni daging. Alanido di paingot do, marhite turpu jamita di bagasan sadarion. Data tadi komanyani molo tu hamatean do ujungna. Data tadi komanyani molo suhar-suhar manang maralo do itu lomoni rohani debata. Alai si patangolu ni jolmai di parhatoban imanaking hagiot ni dagingi natadok mangulu di bagasan dosai. Di parhatoban do jolmai. Di parhatoban hagiot ni dagingi dohita di ngolu si ganupari akadia mayamang dohot inang ngolu na marguru tu pangalaho ima daging. Boy do taidai di Galatia 5 takas didok di bagasan Galatia 5 ayat 10 sia sahat rodi ayat 20 sada. Akadia ma pangalaho na marguru tu daging didok dia 10 siai alai tadap do parulaun ni dagingi ima permainanon hahodaron pargado buson permainanon percabulan di bahasa Indonesia hahodaron kecemaran pargado buson hawa nafsu ahadoneng dohononna amang dohot inang ima segala jenis
penyimpangan seksual. Satabi dihita amanami nanami. Molo dihita halak batak tabudora. Molo tataringoti taringot seksual. Alaihata ni debata paingoton hita marhite-hite turupukta di bagasan tikion, hati-hati dengan perjinahan. Hati-hati dengan perselingkuhan, apalagi di dunia era digital sonari. Dakolan na poso amang do ina. Akka na matua pe, nga adong sonari CLBK. Boto hamu do CLBK. Cinta lama bersemi kembali. Apalagi dang bahagia keluargana. Satabi amang inang. Diingot ma pardonganon na naujui. Hamlet na naujui. Dongat-dongan na naujui. Dibuka ma Facebookon. Kang amura mga luluson nari amang do inang. Dohot akka nomor, WA na, akka na group. Ada Instagramnya. Terjadi mah sa tabihita amang dohot inang. Perselingkuhan di dunia maya. Asa ido dipaingot di bagasan turpukon amang do inang so tungadong pria idaman lain. Dia kana adong dope setabi akka amata. Unang adong pria idaman lain. Ya selain suami di rumah. Unang adong wanita idaman lain selain dari istri yang masih ada di rumah. Halat cumme. Hasabab pumme. Molotung songoni peate amang do inang. Unang las roha setabihita manami nanami las roha na mamereng amat tani halak. Hape amat tanah dang los rohana. Ida mani, ebering jo amat tasyanon, boy bana manuci piring ninna, boy martukang ninna, boy bana manapu, iyaho ahama, holang mulak kantor, holang nahudul. Las rohana, hape amat taidang las rohana marnida. Asa di bagasan di idon akanin, dipaingot do amang dohot inang, mari kita tahaholongi ma pasangan ta, jangan mencintai pasangan orang lain. Pasangan tai ma tahaholongi. Jala hati-hati. Tua kaya nak kota pahopumuna na metmeti. Sa tabihita manami na nami sipata maila do iba. Holan nibuka rupani media sosial. Gudeng akan nasopatut berengon ni kaya nak kotai. Alai ima di era digital senari amang dohot inang. Dan itu bukan tabu, molo ikon ajar honota, molo kita harus perkenalkan sejak dini. Itu pendidikan. Kita harus perkenalkan sejak dini. Tua kaya nak kotai, sotung tarsonggot nasida. Dan mereka penasaran dan coba-coba. Ay kanak kedanak apalagi remaja kan penasaran dong. Tarsonggot dia manaing. Buha songoni. Kita harus ajarkan. Dan mailahita amang do inang unang tahilala hal natabui tua kaya nak kota tak ajar honi. Kita jelaskan dengan baik, dengan bahasa yang santun.
Asa ido di paingot di bagasan turpukon sotung tertait nasida ima tu hagiot ni daging laho mangulaho ni. Jala didok muse disi akadia maparulau ni daging hasi pelebeguon hada tuon. Ima dosa religius. Didok persea tu Tuhani. Persea tu Yesus Kristus nang paluahon ibana. Alay say mardatui. Alay say mangulahon hasi pelebeguon. Boy dumasa di zaman sonari amang do inang boy. Dung mula tu hitaan at tong lau jiara. Bay juba sigaret ni upung mon na julu hasuluman na ninna. Ipangulo sigaret na ikan. Dungi pitor habis ba di sak upung mido sigaret na ninna. Hape alan ya lugo do kan. Buama kuburan na udian na di dolo dotong. Dungi alugo gogo ba pitor habis do tongi. Masa do pinamamili amang do inang rohitas yang pangaratuan dengan ya yang sudah berpendidikan dan pengalaman yang mungkin sudah banyak di pangaratuan aledung mulak tu hitaan. Tabay jubah si panganon hasuluman ni bapa nahinan. Dia do tehe hasuluman na. Dibain akaya nakon na may. Dungi di dia ma dibain o muse. Dibain ma di para-para. Dung si dungi buha mamang do inang. Di jama bay. Nga ngalibe. Nga dipangan beninna. Ay ngalimat tong 10 menit. Ay dito ba ngalido. Isi dilopa. Mohop pitor ngalido eh. Masa do pisungoni amang do inang. Percaya do pehita sonari dia ke ramalan-ramalan perbintangan. Na mengaku hita ima akan ang pinaluan ni Yesus Kristus. Tapi kita masih percaya dengan ramalan-ramalan dunia ini tidak menempatkan diri kita di bagasan Yesus Kristus. Halenunga percaya kita di sini. Iduban naridok si Jakobus halak nomor 2 roha segaor do diak kadalan na. Hasuguan na do nasada donganan na nasada nari. Dang boy dua cia donganan nay. Tikipado pon ibana. Dihaholongi ibana. Alay dong tudal ibana. Nanya do panodo muse dihawolongi ibana. Asa di bagasan di ido amang do inang tapadao mahasi pelebiguon taulahon ma ima molotadok do hita akan aporsia di bagasan Yesus Kristus hala Kristen hita taulahon mahobar tuha porseotai. Unang taulahon akaulahon hasi pelebiguon. Unang taulahon na mardatu-datu. Unang taulahon na mamele. So itong di pa sudah hita. Sudah hepeng mi mardatui. Sedangkan marsahi pesipatati amang do inang. Ay molo na marsahi ito natinggilan mabigikan. Di saan adong orang pintar ninna. Orang pintar. Dang binoto sungod dia kipintaran na kan. Didok matong. Memang. Dang adong sahih mo manang dia. Ido tohodey. Datu naminin na. Ay dokter pe maddo. Dang adong sahih tunin na. Ay do. Ay nadong dumarsugo ni roha diho. Pitor dia lusi mo se. Ido tohodo. Adong marsugo ni roha tuaw ninna. Ay dulaw ni datu kan patoho-tohohon, tipal toho. Asa ido naking naing ingotot ta amang dohot inang ima roha na marguru tu pardagingon
jalan namangihut didok muse parmusu-musuon, parbada-badaon, pangiburuon, rimas-rimas, pargutu-gutuon, parsalisian, partahi-tahion, bunuh-bunuh. Hati-hati amang do inang. Pangulaw ni daging, molo say marbada-bada. Pangulaw ni daging do, molo say marsalisi. Pangulaw ni daging do, molo say marmusu. Molo say tarimas. Molo say martahi-tahi na sudenggan. Marpikiran na sudenggan, berpikiran yang negatif. Bahkan sahat tu na martahi mabunuh di dok disi. Jala parrohaun ni daging do, molo di dok disi nakanin, ima adong iri hati. Pangiburuon. Apalagi masunaryo namang do inang. Gudang nai marso alak kana marhamaranggi ate. Akana berkeluarga. Akana marpariban. Alaniaha. Persoalan tano sa topik do dihitaan. Sahatu na marupu-upu marsoal. So tungolo hita. Digiyang sibolisi. So tungolo hita amang doh inang diperbudak sibolisi. Badam do inang padita. Ay ko jungjungon do. Ato te met pe uluni si hapor iko jungjungon do. Umada istilah ni halak bata ko kan. Otipe iko pertahanan tono do betul. Aladang pola iko saha berpengadilan. Susah dia arganitano, HP membayar pengadilan nggak sudah arganitanoi. Marsibunuan, jolmai, boido alani hamaolon ekonomi. Ay kan nasumangan doy ng padita. Boy do manako. Badaw. Dakya di si unak ko mangako kecuali dang mako nina dang adongi. Tidak kompromi. Tuhan memberikan akal dan pikiran. Dilehon debatado todi dihita. Asa marguru tu todi marhite parbinotoan nanilehon ni debata. Jala taingot amang doho inang. Manangisi na mulaulaon, pasti dia akan dapat makan. Alay takas do, manangisi na sumulaulaon, unang may ba namangan. Inapostol Paulus dohot di kitab Amsali di podai. Alay diulajol mado manakko. Diulajol mado mabuat naso bagian na, mangarapas naso bagian na. Garu dihalak batak, jab bertagilingi ate. Holi-holi do, setiap hita mang do inang, ngingina do, alimolo sa dipasahati, marsoal doon. Molo dibuat talak jab berniba. Luar biasa sebenarnya orang Batak. Diajaran akau puta unang buat naso bagianmu. Lo bisiani imanyan, molo dong Kristen hita, jangan mengambil yang bukan bagian kita. Garuput tanah jolo dan Kristen dope. Adi boto mangulahon si songoni. Lamma hita. Alani maul ni hanguluon perekonomian dibunuh. Natorasna inungna yanakonna.
mekelekel masih bolis. Marhida saluhut nai. Doho didok di sinaking permabukon ham hormuson pesta pora. Permabuhon. Opium yang membuat kita tidak sadar. Yang membuat kita terbuai. Bukan hanya minuman yang mungkin harta atau mungkin morfin pada saat ini. Hagyok ni daging do yamang dohot inang. Mabuk. Dang sadar. Dohot pesta pora di dok di bagasan turpuki. Jala taingot ma dang di halomohon debatai. Jala di dok di eduk lusada. Ima Galatia limai. Jala dang teano ni akan namangulahon si songoni harajaon ni debata. Asa marhite-hite yamang dohot inang. Songon nahudok kami naking sipatanang pediboto, nang maralo, alay sa ditutun do. Alay taingot mah. Hamatean do ujung na. Songon nahay do yamang do inang. Songon porngis na mubang-ubang di bagasan galasi. Mula-mula kan di pinggir-pinggir ni galasi do ibana. Mula dong tes manis di pinggir ni galasi do ibana. Dunge muse lam tabo ni narohana. Masuk ma ibana tu bagasan galasi. Kanido, dungi musid, dung lam leling, asa harus sobu ni narohana. Ahama, diulahon, dilangehon ma, tu bagasan galasi. Dungi bohama mangdo inang, mate maibana disi, mubang-ubang di bagasan galasi, dungi tabolok koma. Songoni makinikmatan dunia. Dimulanai tabo menawarkan semua kenikmatan itu. Menawarkan semua keindahan itu alai di ujungna tu hamatean do ninna di bagasan turpuke. Jalan apa duahon ahado didok amang do inang imangulu namar pangulaon di bagasan todi. Ngolu na pinimpin ni todi perbadia na mangalehon hanguluan. Jadi mola dung todi ni debata na mangula di bagasan dirita. Parbuehonon nido akan adenggan na hinalomohon ni rohani debata. Todi ido mengajari hita, dia na patut si ulahonota. Sotong terbali ati amang do inang. Gabi hita memaksa todi mangulahon lomo ni rohat tau daong. Justru todi ido mengajari hita, mangulahon dia na patut si ulahonota. Jala halak na ginohani todi songod dia do. Kadang boy ta ukuron, songod dia do halak na ginohan ni todi perbadia. Halak na ginohan ni todi perbadia, dakolan boy ibana marhata sileban, berbahasa roh. Halak na ginohan todi perbadia, dakolan boy ibana marjamita. Halak na ginohan di todi perbadia, dakolan boy ibana mengajari. Alanya, marbahasa sileban, bahasa roh, itu adalah salah satu karunia roh doi. Idok-idok di sada Korintus saplopati, moloboy pa ibana marjamita, salah satu karunia roh doi.
Boy mangajari. Sada sian si lehon-lehon ni todi doi. Dangi ukuran na. Dangi koboy hita berbahasa roh asa taguari hita naginohan ni todi perbadia. Halak na subuhi berbahasa roh berarti dia tidak dipenuhi oleh Roh Kudus o tidak. Alai akan naginuhan ni todi perbadia tarida doi parbuena di bagasan ngolu si ganupari songon nanidokna di Galatia 5 ayat 22. Alayak kau do parbue ni todi holong dohot las ni roha dame dohot labas ni roha habasaron habasaon haporsiaon halabohon dohot hatomanon holong dohot las ni roha. Dang adong tumibos yan holong ati amang do inang. Molo holong do roham. Tung dia pe menamar pakurangi. Boy dua juam mui. Boy dua tusam mui. Ido halak nama si holongan. Dang marsiatukan. Marsiatusad do. Dang makorhon ungut-unguti. Hahurangan ni dongatay, alay di bagasan di inaking marhite holong ni roha jupang malas ni roha. Jada mulu las do roha ta sehat mahita da. Hati amang. Hati yang gembira adalah obat yang manjur. Tetapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Hati inang dokter. Dang meraluikan tu kesehatan kan. Halak na gembira mengeluarkan hormon endorfin. Itu yang menolak. Molo adong pe imanaking bibit penyakit yang mungkin muncul tapi akan ditolak. Ima menangkal. Songon molo marporang prajurit na imanakanin hormon endorfini. Jadi luar biasa doa mang do inang. Ha kristeno tai hata ni debata do kesehatan tai. Molo selas do rohata. Sehat mahita. Alai molo semarsa do hita. Tabba sahibmu. Egaru molo marubat tita tu rumah sakit. Holar ramah pe dokteri manang na perawat nai. Memakulingi hita kan amang inang. Hirana melum sahitayate. Ali coba jo gosok-gosok. Ngacit. Isonggaki muse. Tabba sahit. Kan itu. Holani jama do. Gimana perasaannya bu? Ya bisa tidur tadi malam bu. Tabu bakilalata teh. Holani do di dokon. Dan adong gope tindakan. Las roha. Asa ido naking las roha. Marhite-hite. Ima parbue ni todi. Holong do las ni roha. Dame dohot labas ni roha. Dame labas roha. Walaupun diperlakukan tidak adil. Ada labas rohana. Dame rohana. Jala halak na labas rohana. Dan adong pangiburuan di si. Labas. Boy ibana menerima keadaan. Tungsongod dia pe. Si taonon na hacitna dia diperlakukan. Alay didok naking labas ni roha. Dame dohot labas ni roha. Habasaron. Habasaun. Basar. Basa. Kemurahan hati dan kebaikan. Unak kulit ulit. Hamu pe opung doli opung boru unak kulit. Tua kapo paramuna te. Pitur bagi hamu sonari artamunai. Hido. Unang merbedai haduan. Hido tong. Unak kulit. Ikone tongot tado rajumat tado. Mololobi pasu-pasu ni debata. Ini bukan milik saya sendiri. Alay adong do napunani halakon. Pasahatoku tuaka
na makaperluhon. Besar. Basa. Dakya marpogo salak. Na besar, na basa. Tapi semakin berlimpah, berkat Tuhan diberikan. Di bagasan nguluna. Jala didok di simuse. Hapor siaon, adung pakirimon. Kumakirim do hita mang do inang. Selama ada pengharapan, selama itulah ada kehidupan. Ali molo dang adung bipakirimom ina mai. Cocongoni namai. Ali molo adung do pakirimonmu. Di sido hita margugo, marlas ni ruha, mangulahon akka ulauta, dohot mangadupi sudia kanamasa, di bagasan nguluta. Hapor siaun. Dang bui terlepas iman percaya dengan pengharapan. Orang yang percaya berarti dia adalah orang yang berpengharapan. Halabohon dohot hatomanon. Labok pakulingna. Labok pangalusna. Labok pamerengna. Wida. Inang padita ida ba. Sabi-sabi pamerengna. Nina teh. Gabi suku-suku roha. Tabasahit ni dongan kan? Nabuado naing. Asugo di rohana. Basa songoni pakkatayon na. Labok. Pakkatayon, pabahenan, pamerengan. Asa ido naking amang dohot inang ima naginohan nito di perbadia na tapatuduhon di bagasan parnguluota persoalan na sonari. Isido na manggohi roham. Hagyok ni daging mido. Udang Diyos ay tasalahu sibolis. Ay gabi sa sarad do turus sibolisok kan. Hapi hita do na suboy. Madjamot to dirita tasalahu sibolis. Ay ulaun na doy. Isido na manggohi roham. Hagyok ni daging do, manang tod di perbadia, tod di ni debatado. Manang dia na manggohi roham, setawido na tapatuduhon di bagasan nguluta. Sarupa songon seretido i ceret, tempat ni tesi, molo air putih do, tagohi di bagasan di kita akan tuangkan juga, air putih kan, dan gabi berubah gabi angguri kan, asing ni Yesus mabait tanda mujizat. Tong do air putih keluar siani, dan gabi tuak, bamolo tua taisi disi, nah haruar tua do. Sungunido na manggohi rohata, amang do inang dia do na manggohi rohata, alanido di pesta Pentakosta, di parningutan hasasaur nito di perbadia, diari parjolo di bagasan tikyon, di togion dohita asa mangulu di bagasan todi. Ido topikta di bagasan sadarion, mangulu di bagasan todi ni debata. Sungod dia mangulu di bagasan todi ni debata. Na parjolo tajakon matod di debata, maringan di bagasan dirita. Asamolo to dinibata maringan di bagasan dirim. Ima na mangamudihon. Itulah yang mengemudikan. Ima na mangatur ngoluta. Asa buha asa napuna ni debata hita. Jadi molo to dinibata di bagasan dirita, napuna ni debata do hita, didok naking. Alai molo marguru tu daging do, didok di bagasan turpuki dang napuna ni debata hita. Ido dia sianaking. Alai anggohamu dang be di bagasan dagingi, di bagasan todi do molotung tutu todi ni debata maringan di bagasan hamu. Alai molo soto dini Kristus di jolma, dang Kristus napuna ibana. Dang Kristus napuna hita. Asa di bagasan di iya mang dohot inang. Mangulu mahita di bagasan todi, mangulu alani hasitongan ni debata, jalamolo pemate daging taon,
panguluon ni todi ima hita, ima todi na panguluhon Jesusi. Ay daging taon na ulo mati doon. Idolapatan na ini tubuh kita yang fana akan mati, alay todi idang mati. Ido molo taida na king, dia 10 rodi 10 sada, alay molo Kristus di bagasak kamu, mangulu do todi alani hati goran, nang pemate pamatang alani dosa. Alay molo maringanan di bagasan namu todi ni namang nungguli, Jesus yan namate, sadok panguluan ni ibana nang manungguli Kristus Jesus ima, nang pamatang muna namatei, hinorhon ni todina na mangingani hamu. Jala unang mga tahasyati dirita, mga pini dirita ti amang do inang, buha ba non inang, ay di portibiod do pe ibanin na. Taingon unang lupa hitay nang firman Tuhan ini ditujukan kepada manusia yang di dunia ini, yang di Banua Gijang. Ada ngadong beri sihaduan, hata ni dibata di Banua Gijang, di portibi do, jala ditujuhot tu hita doon, asa mangulu hita di bagasan ni. Jalan apa duahon, tangi mahita di suara ni todi. Di dia do todi. Di dia do todi amang do inang. Di bagasan roham. Diusehon tuhita. Dicurahkan bagi kita semua pribadi lepas pribadi di bagasan roham dotodi ni debata alani unang tatulak. Cuma jodeta amang do inang 424. 424 ayat sada bukede. Ayat sada dohot ayat tolu. Amin martangiang mahita. Moliate di pasahat rohanami Tuhan di pasah roko todim todi perbadiai di bagasan roha nami asa todim todi perbadiai mana mangamudihon ngolu nami mangatur ngolu nami mangulahon lomoni roham di tonga-tonga di pardalan ni ngolu nami siganu pari asa molotodim namian di bagasan hami mangulu mahami Tuhan di hanguluan sonari nang hanguluan saliling nililing nai paluas mamian todim di bagasan diri nami jala marhite-hite itu Tuhan boy hami merlas ni roha mangulahon akka ulaon nami hobar tulomo ni roham asa unang upaulolo hami hisap-hisap ni daging nami manguloy ima mangulahon akka dosai na marucung tuhamatian moliate maripesta nami sa daryon marlas ni roha mamamistahon ima di naung digenapi ho padan mutuak kasisianmu mangalehon todi pangodian tuhami mangodihon hami sian sudi akka ima hadusaon di tonga-tonga ni portibion asa unang tertait rohanami tu akka hagiot ni dagingi pasu-pasu mahatam pasu-pasu masudi akka ruas ni huriam doho songoni martangiang hami tu akka ruas ni huriam na di bagasan nakaparukilon
di Bagasan Parsahiton, Marlin M. Simarmata, Edward Simbolon, Christine Sitorus, Nyonya Bahtiar Hasimajuntak Rinta Borusinaga, Ruth Maria Asima Borusiahaan, Sahat Maruli Hutahayan, Nyonya Dr. Andus P. Sihombing Rosintan Borumanurung, Situa Insinyur MH Sihombing, Nyonya Nelly Frida Siagian Borulumban Tobing, Dr. Andus Ian BM Tampu Bolon, Sahat Napitupulu, Nyonya MH Tambunan N. Borusimajuntak, Nyonya Hutahayan Helmina Borusiagian, Ridwan Irianto Situmorang, Nyonya Butar-Butar Mas Delina Borusirait, Doho Sudena Sotargoar di Bubarta Jemat Namion, Ona Mangalihon Gogo Hisar Nitodi, Margogo Nasida, Mangadopi Parsahiton, Dohot Madalani proses pengobatan, Mangaleon Hamamalum, Tunasida Marhite-hite Huasom, Tuhan debata amanami, Songoni Namarlasni Roha, merayakan ulang tahun kelahiran Dohot perkawinan, di Bagasan Saminggon, Lehonomu Tabbani Akalasni Roha, Pasupasum di Nasida, di Ngulu Nasida Siganupari, di Portodion Nasida, di tonga-tonga ni Ngulu pribadi, nang songoni di tonga-tonga ni Ngulu keluarga, pas songoni Tuhan ragam, aka ulaon.
tatangyakon mapilihata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasan na moliutus. Upasat hami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo mega beuap na khusus di julum. Pasu-pasu mejala ramoti. Asa huparhaseak kami pilihanon. Pati bulon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok muliat. Ale Tuhan debata amanami. Nasotarasam do godang ni selehon-lehon mudihami. Toddim na badiay di lehokko tuhami colma. Sumunggo pihami na leyaon. Na umargaido di lehokko tuhami. Jala gumudang doi sian portibion. Doho sian sude pangisina. Ope mauliate marohanami. Jala pujion nami maho. Alani sude habal gaon. Dohot hamuliaonmu. Naung pinapat sadai. Say odihon jas. Say ditabai selehon-lehon tuhuria. Asalam gadda torop niaka parbarita nauli. Dohot pangajari. Dohot parasi roha. Nama maritahon habal gaonmu di portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sude parpunguan ni halak Kristen di gereja. Di parsikolaan. Nang di bagas nabe. Asa tau nasida saor tu parpunguan sogod. Saya sungguli akan atarpodom. Jala pargogoi akan agale. Saya songgoti maakan aniyang dohot natakang marroha. Asa ditinggalon nasida hajahaton nabi. Saya parrohai akan nabojok marroha. Jala apuli akan namarsak dohot nadanguli. Asa unang di rupa-rupa portibion akan namanguluiho. Saya tatap mana targogot. Dohot na pinaburu-buru ni halak. Ala ni haporsiaon di Tuhan Yesus. Saya ajari nasida maralus. Jalamian maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran niaka panggonggomi, panguhum dohot akkaraja, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sogod. Saya patogu haporsion nami, asa totong hingot ami, naung sesa dosa nami, jala buanon muhami tuhanguluan sogod. Saya sungguli pakirimon na mangulu duhami, asa pos rohanami, nang malakke dagingon, panguluan mudo muse. Asa masuk kami marnida di bata ama. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Saya penorbadia maguarmu. Serom